La mía fue 9 pa mí y 6 pa vos. Sí, lo que pasa es que, bueno, para partidos habitualmente, pero para los partidos de hoy, vamos. Igual, ¿no? Hombre, para el Madrid sí, para el Madrid sí, para el Barcelona a las 4, ¿no? matamos. O sea, iríamos en paz. ¿Tú viste por qué no me quedé en la mesa? Las ganas que metí. Ya vi, yo tengo un amigo. Una mesa, nos vamos a la cabana, la zona rusa, que va, un poco de la xente que fue la que